mbere nawe wantambwe we Pacifique wihenze ukaza mu ntama zanje nguje gukura mwimwe ntuzonjana tuzofatana wanka kugwanira umweko wa nyoko gacunganya aho twari cy'umujyasa nta mweko w'amaho bazontwara mu nyuma ngo nje kugwanira icumu rya papa bamaze kuntwara reka gufinata ngo no kwandika wa munsi yarimwe arategura ibizobera mu Rwanda arimwe arategura 2013 ko atavyanditse ngo no kwandika Shabani izina ryanje yabaryohera nuko riryoshe kuvuga nimunkomera amashibasha inkozi z'ibibi baze ngaha batembere ngaha bica abantu ngaha basahura abantu bagende za Bujumbura bagende za Ngozi za Gitega barimwo baratata bamwe bararaba amayira gacunganya babona ntibagiye gutangira Paul kwa shebuja ngo bagiye tugona dukanura bwira mugenza wacu dukona ati tugona dukanura igihugu genda mwabwiye ati kurinzana n'inzara kubugari bw'abagumya banga babwire ati igihugu cy'u Burundi hikangwa n'umugere w'isazi Fizi y'indangare yirisha ku macuniro tugira amahoro oya tugira amahoro ivyo vyatwese yo mu 60 na kangahe na rimwe na kabiri oya mwisha twara yarondeye tugira amahoro tugira amahoro tugira amahoro Imana baheza gihe cyane Nyakubahwa Musitanteri wa komine nziza ya Gisagara naho musangiye uburongozi Nyakubahwa muhanuzi w'umushikiranganji w'ubutungane mu byo mujejwe harimwo agateka k'abana Nyakubahwa ndongozi y'umugambwe utwara igihugu ngaha muri komine nziza ya Gisagara naho musangiye uburongozi Nyakubahwa urongo inama nkuru y'ugwaruka mu ntara ya kera ya Muyinga mukaba muri mu nzego z'ubutungane mu ntara ya Muyinga Banyakubahwa murongoye zone nziza ya Mishiha naho musangiye ivyo bikorwa Banyakubahwa murongoye umugambi utwara igihugu muri no zone naho mufadikanya kuturongorera umugambwe mwiza muvyeyi w'indi migambwe nga muri no zone ya Mishiha Banyakubahwa muserukira umuryango wa bene Samuragwa nga muri komine Gisagara nabo musangiye ivyo bikorwa vyiza Banyakubahwa murongoye imitumba ize zone Mishiha duhereye kurongoye umutumba watwakiriye ahanyene turi nabo bafashanya ibikorwa Nyakubahwa ntwazangabo mu gipolisi cy'u Burundi bisongerezi mu gipolisi cy'u Burundi namwe bapolisi Banyakubahwa bakozi ba leta Banyakubahwa badandaza Banyakubahwa cyane mugize ino zone ya Mishiha bene gihugu mwebwe mutanga kandi n'ubundi mwimirije kubipanga umwaka wa 2027 mu matora y'umukuru w'igihugu twimirije ndabahaye mwiriwe ubwa mbere kw'izina ryanje ndetse no kw'izina ry'abatowe n'abene gihugu no kw'izina ry'umugambi utwara igihugu mu ntara ya Buhumuza ndetse no kw'izina ry'umuryango wa bene Samuragwa mu ntara kuko turi mwizo nzego zose
ubwa mbere mbanze ndabakeze mpereye kuri mwebwe bene gihugu bacu, ngende kuri mwebwe ndongozi kuva mu nyumba 10 gushika mu ikomine, mwebwe mwambaye iyo myambaro myiza ya bene Samuragwa, imyambaro myiza y'umugwi wacu dukunda Egere Ntware, mwese abari ngaha ndabasabe nikomera amashi menshi cyane. Ndababwire kandi mugwane mu nda muce mwongorerana, ati abanyamishiha turabantu b'abagabo. Ndabashimiye cyane ubwa mbere kuri iri teka mwiteye, kuri iki cyiyumviro mwagize, indongozi ku isonga umukuru wa zone n'abo bafashanya ibikorwa mu mugambwe mw'izone, bagaca bahamagarira abakuru babo musitanteri n'umunyamabanga w'umugambwe mw'ikomine, bagahamagara abarongoye umuryango wa bene Samuragwa, bagatumira twebwe abashinga amateka mwitoreye, bagahamagara bari mu nzego zitandukanye z'igihugu n'iz'umugambi utwara igihugu, hanyuma mukitaba kino gikorwa c'iteka. Biboneka ko abanyamishiha kwisonga abanyagisagara intara ya Buhumuza mwamaze kumenya, mwongera muratahura icari cyo igihugu n'umugambi wayo. Musubire mwikomera amashi murabisha hejuru kandi neza cyane. Iri ni iteka kuko samazone canke imitumba bashobora kwitunganya nk'uko cubwira mugenza wawe uravye ingene asa, ingene yambaye, kandi mwaje ku bikorwa rusangi, ati turabana b'Imana. Banyamishiha mwebwe mwese muri ngaha, nashaka ndababwire tugendera imitumba myinshi iri muri ino ntara ya Buhumuza, tugendera amazone, amakomine ndetse n'izindi ntara turazigendera, ariko dushitse muri zone Mishiha tukaraba ingene musa neza, abantu birabura kuko basanzwe bakundana, tukaraba ingene mwambaye, nukuri nashanda babwire abanyamishiha muri ino ntara muri abambere. Subira mwikomera ndimashi. N'umugisha rero, na cane cane ko indongozi zija imbere namwe mugakurikira, kandi mufise aho mubirabira. Turavye abarongoye intwaro muri no komine musitanteri, tukaraba nyakubahwa arongoye umugambi utwara igihugu muri no komine, ivyo bakorera igihugu n'umugambwe n'abene igihugu, ingene bitwararika ibikorwa, bakitwararika ndetse n'ivyo batari gukora ariko mu gishingo cy'igihugu bakabikora. Ndabasabe mu mpera amashi abo barongozi babiri. Ikindi dukengurukira indongozi nuko ari abanyamutima w'urukundo, abanyamutima w'ikigongwe, bibabara bakababara nabo barongoye. Ivyo turabikurikiranira hafi, haba shefu wa zone, haba musitanteri canke umunyamabanga n'abandi bakorana. Subira mwikomera amashi, mufise abagabo b'icyubahiro cyane. Kuri ibi bikorwa rero mwaramutse mukora, na twebwe naho twari tugize iminsi turi mu bindi bikorwa mwadutumyemwo,
twashimye natwe gusimbira ngaha kugira ngo twifadikanye n'abanyamishiha, kuko zone mishiha na zone nsanzwe mvamwe ya Cumba ni zone zivukana. Camubwira ati Cumba na mishiha turavukana. Cumba na mishiha turavukana. Ivyo turabirabira ku ndongozi, yaba uyu mushefu wa zone, yabona atwara umugambwe mw'izone, yaba utwara umugambwe mw'ikomine afise igikorwa aranyandikira ati turagutumiye, yaba musitanteri uko nyene. Biboneka ko twamaze kuba umwe. Kuri iryo teka rero musubire mumfashe mu gishingo c'abanyecumba, ndabasabe twikomere yandi mashi. Iki gikorwa rero mwatunganije ngaha cyo kwiyubakira ibiro vy'umukuru w'umutumba azoba ariko araranguriramwo ivyo bikorwa mwamutoreye, twagikengurutse ubwa mbere kuko n'inyubako iteye igomwe, izoba nini aho izoherera. Subira mwikomera amashimura abagabo. Natwebwe twarazubatse muri zone Cumba, ariko turavye ingene ingana mwebwe mwagize agahebuza. Camuvuga ati turagahebuza. Niteka rero kuri ibi muriko murarangura. Ico musabwa nk'abene gihugu nuko mwumvira indongozi zikavuga rimwe mukumva kenshi. Babahamagariye igikorwa c'iterambere rusange, ntimuvuge ko ari umukuru w'umutumba muje gukorera, ntimuvuge ko muze gukorera shefu wa zone canke musitanteri canke umugambo. Mumenye ko muje kwikorera, kuko ibi biro vy'umutumba umunsi mwavyinjiye bizokwakirirwamwo mwebwe, abana banyu, ivyankenerwa vyose vy'umutumba bizoba bibarizwa ngaha kuri uno mutumba muriko muriyubakira inongoro nziza. Kuri ubwo rero mwumvise muhamagawe muze muragamburukira indongozi, kanatsinda ni mwebwe mwazishiriyeho. Hanyuma mubigire n'ingoga, kuko turavye ingene musa n'ingene mungana, nkaraba morale nasanze mwo murakoresha mwirya beto, umutima mwarimwo murakorana, ugushaka. Tubasavye kw'ibibiro mu kwezi kw'indwi vyoba vyaheze, ahubwo kwirya tariki y'ukwezi kw'indwi musitanteri wa komine agaca atunganiriza rurya rubanza ngaha, tugaca tuvaho tuvyinjiye. Kandi arega burya musitanteri n'umunyamabanga w'umugambwe mw'ikomine bumvise, shefu wa zone n'umukuru w'umutumba bumvise. Aha twamaze gutegeka, kandi nibaza ko bamaze kumva, sivyo? Nimuvyinjire n'ingoga kugira ngo duhavure dukora uyundi mugambi, kuko imigambi dukeneye kubera igihugu ni myinshi. Hambavu yo kubaka ibiro vy'umutumba, turazi ko abene igihugu mushiramwo inguvu, abandi mugashiramwo amahera, abandi mugashiramwo ivyiyumviro, umwe wese atanga ico afise. Tutangure tubashimire kuri umwe wese kuco atanga kugira ngo ibi biro bibe bigeze ngaha. Ariko rero twakengurutse turavye uburyo mwamwe murakora, twakengurutse turavye imyambaro mwari mwambaye ko niyo mwaguze, n'ibi nyene bitwereka ko mwamaze gutahura ivy'igihugu ndetse n'umugambwe wayo, mukamenya ati nukuza turashigikira n'indongozi zasubira mwikomera amashi. Rero abadandaza, abakozi ba leta, ntaco mudakora kugira ngo igihugu n'umugambwe wacu bibandanye bihagaze neza. Ariko rero ico musabwa ni mwongereze urutoki, mureke kuvunjiriza mu mifuko, muzane zirya noti ziriko kwa Gasore na Ndadaye kandi nyinshi. Hariho abadandaza b'abanyamurukundo, b'abanyamutima, ngaha nababonye bariho ngaha inyuma yanje, arabona mwe mbona ngwaba babowaze
n'abandi n'abanyamutima. Tureke ivyo ngaha n'ivyo abahandi baraza kudushikira mu ntara ya hariya muri komine yacu ya Muyinga. Mbere mubanze mubakomera amashi ko no mu misi baraje babona ibiro twinjiye nta matara ariko bacavuga ati ivyo vy'amatara vya plaque n'amabeteri tuzobigura tubizane, kandi barabishikira mu bakomera amashi. N'abandi ngaha ndababona iyi zone ibamwe abantu batandukanye, hari n'abakirisitu mwikomera amashi bakirisitu yera, harimwo abayisilamu bo mw'idini ryiza rihaki, musubire mwikomera amashi bayisilamu bene wacu. Ni n'idini igitabo c'Imana kitubwira ko ata muyisilamu w'ikijuju abaho, arico gituma mutegerezwa kuba imbere y'abandi kugira ngo bino biro bihere. Ni namwege mufise amahera kuko uravye n'izo nkofero mwambara ingene zizimvye n'amafaranga y'isima ntimuzoyabura. Muradandaza, murarondera, murarima. Nikubita agashi rero ince ngira ko mbwiye shefu wa zone n'umukuru w'umutumba bahamagare abadandaza n'abakozi ba leta, ubanze ubicarire mwagize devi y'ibikenewe kugira ngo umwe wese acava ngaho agize ico yemeye, hanyuma muce mubaha ikiringo c'indwi zibiri bagende bitunganye banyaruke kugira ngo mubigiye n'ingoga. Badandaza mushigikire ino ndongozi yanyu ya zone, haba mu ntwaro mu mugambwe turabakunda kandi turabemera. Iyo rero bemerwa nabo hejuru nabo hasi mutegezwa kubakunda mukabemera. Mushigikire mukuru w'umutumba wo ngaha, muravukana. Aha hahurira intara zose z'igihugu. Mwirinda amacakubiri, umwe ngo simva ngaha, uyundi ngo ava hariya, uyundi ngo ntavukaha, uyundi ngo simvukaha. Ivyo muvyirinde nta hamwe vyobageza. Utavuka ngaha ico tumwemera ko nuko tumusabira amafaranga y'isima ayazana. Wewe uvuka ngaha atayo wazanye, ahubwo we ni watakintu. Muvyumve, uvuka ngaha yubahwe, utavuka ngaha yubahwe. Uvuka ngaha yubahirizwe, utavuka ngaha yubahirizwe. Twese tuvuka ngaha, twese dusangiye intara imwe ya Buhumuza, dusangiye igihugu cy'u Burundi. Nta munyamahanga ava mu kindi gihugu, nta mutanzania, nta munyarwanda, nta mukongomani abarimwe muri abo bantu bamwe muravuga. Mwirinde amacakubiri iyazanana. Nta ntara ntagatifu ibaho, nta bwoko bumenja, muze murabimenya. Sivyo, nta ntara ntagatifu ibaho, nta bwoko bumenja buriho. Ariko ituma tubasaba abanyamishiha ako kageso ko kuza turavuga aga turavyumva ngumwe ntavuka ngaha. Ico tumariraniye nuko twese turabarundi, ico tumariraniye nuko twese turaba mugabo umwe, General Major Evariste Ndayishimiye. Ico tumariraniye nibi bikorwa duhurirako. Aha tuza tugakubita ipahu, tugaterera inuzengera umusenyi, tugacanga isima twese atanu umwe arabana y'ingwe na mugenzi we. Kandi nyakuba mustanteri, nyakuba munyamahanga w'umugambwe muri komine uzakurikirana abantu baza amacakubiri mu mugambwe wacu. Ivyo bintu nta biriho. Uwo si umunyamugambwe wa CNDD-FDD, kubwo mumubonye muce mutangwa kumukurikirana abari muri babandi bihisha ku bantu. Nta macakubiri dukeneye ngaha muri ino zone, kuno mutumba, mu mitumba ya komine Gisagara. Nta macakubiri ngo simvuka ngaha. Jewe nk'ubu noza ngaha nkaza nzanye umutahe wo gukora, hanyuma nkatanga akazi, nkaza ngaha nkababwira imigambi yo kwiteza imbere, imba namaze kuba umuvuka mutumba wo ngaha. Ubwo wewe gito turabwiyamirije mu izina rya Yesu. Amen. Avyo dukeneye kumva. Mureke kwicamwe imice, mureke kwicamwe imigwi, mureke kwitandukanya ko uyu nuriya. Ivyo bintu tuzosubire kumva ati ngaha simvuka ngaha cyangwa navuka ngaha. Aho kageso mugahagarike kandi vuba na bwangu. Mu bicuke kujya mwacize kumanutse ku mabere y'abavyeyi banyu. Navyumvise uzosubira kubivuga mu kumutumba mumushengeze.
mutanga akarorero nk'abavyeyi indongozi cyo zone mutanga akarorero kuri umutumba mutanga akarorero mwese muri bene mugabo umwe ntanya gupfa ntanya gukira musangira akabisi n'agahiye musangira ikivi n'ikigega sivyo uravye ingene musa ukaraba ingene mubayeho neza twese twifuza kuza kubino no kuba ingene tugira mugana namwe mwishinga kwivugishije mwivugisha ntimugasubire sivyo ahubwo nanje musanire kuraba mukampereza ahantu nshobora kubaka nkaba sivyo aga mfite uburenganzira bwo kubaho nshaka sindi n'umuyisilamu n'akazi kayo navyumvise namaze kubona baraciye ubwenge baciye mu icyo mvuga rero mubane nk'abavukanyi ibintu byo gutandukana mu vyikuremwo muhaguruke mwiterambere ico mukwiye mwebwe guharira ko nuko muharira tuzinduke gukora gusa murondera amafaranga gusumba yo mufise chef de zone yavuze ngo abo ngaha muratunze niteka suya mwikomera amashiko mutunze numugisha yavuze ko murima mukimbura numugisha ko murima mukimbura mukamusiza ivyo mufungura mukamufisha amafaranga none ibindi mukwiye gupfa n'ivyahe murondere cyane kugira ngo aha amwubaka amazu meza mugura imiduga myiza mugura amapikipiki muriko muravyumva dukeneye ko abantu bose babagumya banga nimbonera kure mutunga amapikipiki hamwe chef wa zone umukuru w'umutumba w'abatumye ko myiza inama musantere yaguhamagaye ku ikomine ati hari inama ugenda ntuceregwe ugashira ku moto umugore wawe hanyuma ugeze mu kinogo ugacupfunga gaca gukubita ngo gakiriza umunyengo ukiyongera mutegezwa kubikora nkuko nivyo tugira amahoro mu miseze niyize ngaho nigirira inama turi kumwe na Escome turi kumwe n'abandi bose n'umunyamanga w'umugambi mu ntara mugabo bace bagenda ngaho ifoto zabo zose barazikurako basigaza n'ifoto yanje yonyene baca barandika ngo murabona umuntu ngo ivyeje ngo ngaha ngo ahantu ngo yari ngo mu ibintu vyahe ko je mba niyo ndipanga imbonera kuri zanje nzozipanga komera amashimbonera kuri ivyo bindi vya munoho yandika ngo Shabani bagiye gushigisha ngo ndacyogirisha inama abantu banje mwe muri ntama zanje nanje ndumwungere ntegerezwa kubaragira kandi baragire neza mbere nawe wantambwewe Pacifique wihenze ukaza mu ntama zanje nguje gukura mwimwe ntuzonjana tuzofatana wanka kugwanira umweko wa nyoko gacumanya abantu twari cy'umujyasa nta mweko w'amaho bazontwara mu nyuma ngo nje kugwanira icumu rya papa bamaze kuntwara reka gufinata ngwano kwandika wa munsi yari mwarategura ibizobera mu Rwanda ari mwarategura 2013 ko atavyanditse ngwano kwandika Shabani zina ryanje yabaryohera nuko riryoshe kuvuga nimungomera amashibasha bakarungika inkozi z'ikibi bakaza ngo batera amagerenade mu bantu ngo barazane ngo ibigwanisho ngo baraba akarere ngo amaboko ngo ngira gutya nzogufata cyane ikigwanisho uje kugitera mu bene gihugu byo gufata bari biharuro bice bikogwa ivyo kubatwara kuba page ngo tubabaza amazina abaso nabanyu ko mutugora muza kuturira ibiharage wapi abantu ushaka kumara wirinda kurenganya umuntu gusa muganda suye umuntu wese yitwaje ikigwanisho inkoho cyangwa igrenade ashaka gutumarira abantu akaza ngakarengana akaja mu isoko nkuru ya Bujumbura ku bantu bitegereye amabisi kugira bitahire akarundamwo ngo tumureke ngo azonyandika arakandikwa habi arabandanya hari imyaka ijana nzomara jewe nugukora kazi tunafanya kazi tutapokea kwa Allah tebindi twari hariya inkozi z'ibibi baze ngaha batembere ngaha bica abantu ngaha basahura abantu bagende za Bujumbura bagende za Ngozi za Gitega barimo baratata barimo bararaba amayira gacumwanya babona ntibagiye gutangira Paul kwa shebuja ngo bagiye
tugona dukanura. Bwira mugenza wawe ati tugona dukanura. Igihugu, umutekano, bene gihugu muri ngana cyane ndababwiye twosamara gato. Twosamara gato. Abandi babatanguje iby'iwabo. Mukaravyo batanguje iby'ibyo. Mukaravyo batanguje ku mahoro, ku mutekano w'abene gihugu. Hagarara. Jinyika. Muhashe umwasi. Sogokuru w'Uburundi bupanze Petero Nkurunziza. Yagiye abivuze ati muzokwame mwiteguriye guhasha umwasi. Dusha tubyibagira rero nukwitegura tugahasha umwasi uwari we wese iyazananye hose. Umwasi inkozi y'ikibi ntigira umugambwe, ntigira idini, ntigira ubwoko. Uwo n'umubisha. Umubisha rero urakuramwo. Igunira ry'ibiraya kimwe cyaboze kugira ngo nikibaze ibindi, kuramwo icyo kimwe kigenda ibindi bibandanye. Mureke gufinatisha igihugu. Sivyo? Genda mabwiye ati kurinzana n'inzara ku bugari bw'abagumya banga. Babwire ati igihugu cy'u Burundi hikangwa n'umugere w'isazi. Fizi y'indangare yirisha ku macuniro. Abo bamotari rero bamwe barunguruza izo nkozi zikiri ngo musane yabivuze bahagari. Umwunguruje ukumva arimo arakubaza inzira afata aya. Ushije kubajejwe umutekano hagarara. Hanyuma ubwire wajejwe umutekano uyu muntu ni mu bubaze iyaja niyataja niyatava. Hanyuma mushije kubajejwe intwaro cyangwa umene gihugu wari we wese murarekure kubaza umuntu mu bugwa neza ntangere. Udashize isoni utamugiriye nabi ukamubaza neza ukumva koko iyaja ava niyarimwe aragenda. Hanyuma mumvise atamakenga umurekore yigire atani cyo mu musavye. Ariko mugasanga harimo gasorobo shira kwa polisi. Hanyuma naho no kwa polisi mwamusizeyo mukurikirana chef de zone mukuru mutumba wewe utwara ikina kiri kurikirana wewe no ku mapolisi ko akazi kakozwe neza. Ntagufina hose no gucungana najewe mu ncunge naje ngaho barashobora kunkoresha ugasanga bankoresheje ibitariki mugada hibambe mbeho mpikico tuma we umpindukiza nzopfuma mfe mugamu vuga ati haraciye umugabo yari mugufinya yitwa Shabani yararengaye mugati yarakoze nuko